Uani aallakaatitassiami suliffeqarfik Royal Arctic Line A/S Nuummiittoq takornariassavarput. Annerusumik tulattarfimmi sulineq qanoq ingerlasarnersoq malinnaaffigissavarput. Ilaatigullu containerinik umiarsuarnut usilersuineq malinnaaffigissallutigu. Siullermilli qullersaqarfimmi angallassisussarput Finn Lindberg nassuiaalluni aallarteqqaassaaq. Finn, maani massakkut qullersaqarfimmiippugut. Aap. Manganiit aqunneqarpa? Manganiit umiarsuit pilersaarisiornerit qinnguaniipput. Tulliit containerit nunatsinniittut. Taavalu kilisaatit, usiit tunngasut containerissaat qanoq amerlatigisut atortussaat. Taava uaniipput sillimasiinermut tunngasut, qamutigut tamaasa, asakaasut tamaasa, angallatillu, umiarsuillu, kalittaatillu. Taava inittaqarnermi qamani suliaqarput. Umiarsuit inittai. Taava qamani siap umiarsualiami aqutsisuunerusut nuna tamakkerlugu. Finni, uku tassa umiarsuit massakkut pigisasi? Aap, ukua marluupput. Naja Nukalu. Taava Irina. Arina. Irinalu. Taava pajuttaatikkut Johan Christina Aqqaluitsukkut Angutiitsukkut. Pinngangisoorsuaq tassa Danmarkimut uteqattaartuartoq taanna. Aap. Ukumi ila susarpat? Naja Nukalu Mavilu tassa taakkua utikattuupput Irinalu. Danmarkimut. Uku sinerissami, aap. Taava ukua sinerissami angalappoq Arinalu pajuttaallu. Johan Christina Angutiitsukkut Aqqaluitsukkut. Angajuittulu. Tassa siulleq lokal nunatsinni nalunaaqutaq, taava aappaa Danmarkimi nalunaaqutaq, taava una umiarsuit nalunaaqutaat OTC. Umiarsuit aamma immikkut nalunaaqutaqartarput sunaaffa? Tassa una nunarsuaq tamakkerlugu nalunaaqutaq atorpaat OTC. Arinalu Johan Christinalu tunutigimmiarnerisarpaat. Taava Irinakkut Mavilu Kangerlussuakkut, Narsarsuakkut, Avanersuarlu tigimmiarnerisarpaat. Maannakkut Mavi Sydpolimi angalavoq. Susutasumanga? Tassa attartorneqartarami aamma assartugassanik sikusinaavanniisiartorlu. Finni, una Arina tassa taamatut isikkoqarpoq. Suu. Ukua aappaluttoq tungereersoq sungaartorlu tassa nunatsinni umiarsuaatigut sumiinnerit takusinnaavagut, nittartakkatsinniipput taakkua. Tassa malinnaaffigineqartuaannarsinnaapput. Suu. Umiarsuit. 5 minutsikkaarlugit opdaterertarput sumiinnersut. Taava ilai naqikkaanni aappaluttoq soorlu taanna naqikkaanni saqqummissuup sunaanersoq. Taava aamma webcameqarput sumiinnersut aamma takuneqarsinnaapput. Aputaajaasarpugut aamma umiarsualiveqarfitsinni. Qamutigut marluupput. Ukua minnerit, taava anginerit Nujatlan Kajimiipput. Ukioq manna apummita qanoq ippa? Aputikinneruvugut? Aputikinneruvoq siornermi naleqqiullugu. Kisianni manngernerulluni ingerlaarfigiinnavittaramik malinnarpoq. Nujatlan Kajilu, Feeder Kajilu, Skonnert Kajilu, Gammel Atlant Kajilu, Fiskerikaj inga. Taavalu Kutterkaj akitsinniittoq. Tassa tamarmik aputaajartarpagut aamma. Maani nassiussaneriffiup isaariaaniippugut. Tassa nassiussassat tikittullu truckinik isumagineqartarput. Aamma poortugaaqqanik aallartoqarsinnaavoq taqqamani nassiussaleriffimmi. Tassanngaanniit aamma angajuit usilersortarparput toqqaannarlugu maanngaanniit uunga Sisimiut sinaanut tulattarput angajuit. Tassa nassiussaleriffimmukarpugut. Maannakkut nassiussaleriffimmiippugut, uani poortukkanik aallertarput, imeranut tunniussaq isarput. Taava tassanngaanniit akiligassaasimagani imaluunniit taamatut uani akileriartorneqartarpoq. Uanngaanniit Ole Winther kvitteringimik pissappoq uungalu tunniutiinnarlugu. Taava poortugaarsiassaat tigusinnaavaat. Tassa nalinginnarmik nassiussaasarnerupput kalaaliminerit taavalu tassa privatiuppata cykelit soorlu pigaluutitik tamakkuunerupput nassiuttagai amerlanertigut. Tassa aajuna nassiussanik tunniussereeraangamik taava maanngaanniit piareersartarpaat qamungalu ikinngutut annissortarpaat containerinut poortuullugit. Nassiussaagaangat taava illuatungaani containerimi imaajartarpaat taakani maanngalu eqqussorlugit qulaanullu maanga iliorarlugit. Maannakkut trawlerdivisionimi pivugut, tassa kilisaatilerisut. Kilisaaminngaanniit usingiartut eqqukkaangamik maanga imuneqartarpoq maani. Taavalu qerititsivissuartut qamunga eqqunneqanngikkunik containerimik toqqaannaq eqqunneqartarput. Illuatungaasiit ugguuna. Tassa avammut tunisagut maannakkuuteqqaartarput taamaalilluni. Avammut tunisagut aalisakkat. Aap. Tassa ingerlaqqittussat raajat aalisakkat sunaluunniit tamaani ilai toqqaannartarput containerimi, ilai qamunga toqqorneqartarput EU-kkoortussat akuerineqaqqaartut aatsaat taava akuerineqaraangamik poortuunneqalertarput aatsaat. Tassa qerititsiviit alakkalaarsinnaavarput aamma. Qamani laborantit misissugassamik tigeqqaasarput qamungalu misissorlugit. Tassa ukua una immikkoortaqarfik EU-kkoortussat qamaniipput. Taanna Pippimik taasarparput. Makku suunuku? Raajat? Aap, raajat. Qerititsiveqarfiit marluupput. Una tassa taanna grænsekontrolimik tunngasoq, taava illuatungaaniippoq ingerlaqqittussat sinerissami. Qamanngaanniit aquttarpaat tikittut tamarmik, suussusaat, meqqilersornissaat, containerimi immiussassaanersut ingerlaannaq imaluunniit qerititsivimmut toqorallassanersut. Tassa taqqamanngaanniit aquttaruai. Tassa maannakkut malunnarpoq qaffakkiartulaalernikkut raajat, avammut nassiuttakkagut, saarulliit qalerallit aamma taamaappajaarput. Kisianni malunnarnerupput raajat avammukartut amerlatsinnerulaalersimasut. Tamarmik ukua strejkueqarput. Tamarmik aallaanneqartarput palettikkaarlugit containerimi immiutsinnagit. Taava containerimi immiussaq naammatsikkaangata klumpilerneqartarpoq. Taava kisianni Tamarmik takusinnaavara qarasaasiat suut sumiippat strejkujussorlugit containerit iluaniittut. Taava tassanngaanniit naammatsikkaangamik pladsimut iliartarpagut, umiarsuarmi sorlermi ilaassanersoq aallaavigalugu. Taava maannakkut usilersorpoq umiarsuaq aajuna tunutsinni. Aalborgilialersoq. Taanna alakkartilaarsinnaavarput aamma. Taanna karseq immaqa raajani ulikkaartoraat. Aappi, tassa. Maannakkut ikilerpoq umiarsuarmut. Ukua hejsterit 40-45 tons tikillugu kivitsisinnaapput. Taava normua naqittariarlugu ilumut ikisissaanersoq takussavaa. Taava toqqaannarlugu umiarsuarmut tunnikkiartorsinnaavaa. Immaqaluunniit inissaanut pladsimut iliartorsinnaavaa. Una maannakkut container 32 tonsiuvoq, 32 tons 500. Ukua allagartaqaramik, containerit ikkussuussimasaat allagartaqaat. Tassani kiilui takusinnaavagut. Aamma qarasaasiat kiilui takusinnaagaluarpagut. Taava una ikkunneqarpat stikki. Qamanngaanniit takusinnaavarput, maannakkut minus qassimiinnersoq. Taava ikkussimanngikkunikkut aamma unnukkoortut misissuinermini atatillugu aamma paasissavaat ilumut ikkunneqarsimanersoq. Yes. System assigiinngitsut marluk. Aappaa nassiussatut tunngasoq. Aappaa qerititut, tassami containerinut tunngasoq. Massakkorpiaq containerit qassit havnimiippat? Ikkussimasut taakkua uani takusinnaavarput. Qerisut nillataartut, qeqqusaanngitsut, 82 maannakkut uninngapput. Taavalu taakku ikkussimasut. Atuarsinnaanngisai aamma takusinnaavagut, sisamat. Tassa 86 containeri ikkussimapput maani umiarsualiviup maannakkut. Tassa nakkutigeqqissaartarpasi aamma. Suu. Kissassusaat, nillissusaallu. Aap, taava uagullu taavalu PTI-lerisut taasartakkagut taakku aamma nakkutigisarivaat taanna system. Ukua alarmeqarsimappata, soorlu arlaannik akornuteqarsimappata, ingerlanerlussimappata, ingerlaannaq SMS-ersissapput immaqaluunniit mailersissapput. Container una misissugassaavoq. Taava ingerlaannartumik ornittarpaat. Qassinuugaluarpalluunniit. Qerisut taakkua ingammik nakkutigeqqissaarneqartarput nillissusaat taamaattumik ingerlaannaaginnassasoq. Nikippallaartassanngitsoq. Umiarsuarmi ikitinnagu tassa maani uninnganeraninngaanniit umiarsuarmi ikinissaata tungaanut tassa nakkutigisarinnajuttarpagut. Taava umiarsuarmi ikippata aamma umiarsuarmi aamma assersuutissinnaaneq pineqassapput. Una naqitertarparput aamma taakkua uninngasut sisamat maani nillissaat qanoq nillertigissanersoq, qanoq nillimmik tunissutiginersoq, qanoq nillit uternersoq. Tamaavisa allattartarpagut uanngaanniit. Taava ikkukkutsigu uani ingerlaannaq uani takusinnaavarput, uunga ikkuttaramik toqqaannartumik. Taava containeri taasakkaarlugu taamatut misissorsinnaavagut. Ajunngitsumik misissorneqarsimanersoq taakku ullormut. Ullaakkut unnukkullu misissortarpagut. Containeri aamma maani misissugarisarpagut, atortinnagit, immertinnagit, taava misissortarpagut aamma. PCR-erlugit tassa imaappoq atunnginnerminni ajunnginnersut misissortarpagut. Tassa taanna eqqaasara aamma aatsaat pikanneq takusinnaavarput alarmeqarnersoq qarnersoq. Tassa ikkuttarpagut ledningertai iikkamut soorlu uuma. Taava PCR-erlutik taakanngaanniit aamma toqqaannartumik takusinnaavaat ukua ullormit misissukkagut ajunngitsumik ingerlasimanersut. Taamatut naammassippat soorlu kuutsimik allappat qamariarlugu ikeqqissaaq minus 25 tungaanut taava ingerlarusaassaaq. Taava minus 25 anguppagu tassa piiginnassavarput sarfaa. Imaattumillu meqqilerlugu allamut. Misissorsimagukku uagut. Taava naammassigaangata tassa aallartitsinnata ammakaassoriarlugu misissortarpagut salitassaanersut ikuatungaa. Salitassaanngikkaangata tassa PCR-erlugu aallartittarpagut. Tassa umiarsuarmi Irinamik ikivugut maannakkut usilersortut alakkarlugit. Qanga tikikkami maanga? Ippassaq tikippoq, qassinik tallimanut. Arina aallarmat. Qassinut aallaqqissavat taava? Una ualimmik aallartussaavoq naammassilluni usilersoreerpat. Taava tassa sapinngisamik imallit alliitinniartarpagut taava imaqanngitsoq qaavanut. Tamakku tamaasa aamma pilersaarusiortarpagut aquttorlu. Aana. Aana tassa lasti immerpaa maannakkut. Ataaseq ikigunik naammatsissoq. Taava matussavaa lasti. Tassa umiarsuaq ulikkaarlugu maannakkut immerpaat. Ulikkaarniarsarivaat. Umiarsualivittaassaq. Taakkua saviminersuit nappaatitersimasaat tassa quersuassaq. Umiarsuarmi tassa ilioragaat tamarmik qaavaniit pornaarneqartarput, Swisslockinik taasarpagut. Nalinginnaat Swisslockit taava semi-automatisk Swisslocki. Ikkua nusullugit ammartarput. Taava ukua sanimut ajallugit pornaartarput soorlu taamatut. Tassa nikinnaajorput tassa. Taava umiarsuit ukua anginerit qajannaarsorneqartarput, stænginik pisarpaat. Tassa. Avalliinerusut tassa qulaaninngaanniit tassa krydsartarpagut, ikkussuullugit qajannaarsorlugit ikaarnissaanut Atlantikumi ikaarnissaanut. Piareersarlugit. Kisianni tassa aamma umiarsuup aquttuit piumasarisinnaavaat soorlu qulaaniit imaqarsimasuuppata ukua avalliit marluk sukaruterneqassasut, aalalerpata, ukua avalliit kaangannginniassammata. Tukki. Maaniillit umiarsuaq usilersorneqartoq malinnaaffigerujoorpat? Suu, tassa imatut inissisimavugut, akisussaasutut. Umiarsuup usilersortarneralu, usingaartarneralu. Tassa nakkutigisarivarput tamakkiisumik sulisullu qanoq inissinnissaat suna tamaasa tassa maannga aqutarivagut. Containerit illoqarfimminngaanniit tikittartut aamma sinerissaminngaanniit tassa aamma maannga nakkutigisarivagut. Systemi linje allamik nuuttarlugillu pisarpagut tassa usilersuunniarsaralugillu. Umiarsuup tassa aquttuunera ilagalugu pilersaarusiortarpoq. Una umiarsuaq Irina massakkut usilersorpoq. Suu. Suminngaanneersoruna taavalu suminngaanneersoq? Tassa ippassaq Sisimiuninngaanniit tikippoq. Taava maannakkut usilersorparput Aalborgilianik qerisullu nalinginnaasullu imaqanngitsut assigisaalu. Tassa imaappoq 255 tungaanut container usilersuuttussaavagut, tassa 4 timer iluanni maani tassa umiarsuaq naammassissaaq. Tassa taava Aalborg aallartussanngussaaq uali ilaa. Tassa uku 40 fods containerit 240. Aa, tassami affaa immaqa taavalu affai 20 fodsiullutik uani allassimasuutigisarpagut qassiunersut. Soorlu usilersuutissavagut 139 imaat containerit taavalu 40 fod 96. Tassani aamma qerisorpaaluullutik. Maanngaanniit kilisaat usingiagaat usilersuuttarpagut allattorlugillu tassa. Malinnaaffigalugu qassinik aallartissimanerluta tamaasa pisarpagut. Tassa taama ingerlarujoortarpugut, tassa nakkutigisassaalerujussuusarpoq. Tassa suna taama systemimi allassimasaramik suuneri qanoq suni imaqarnersut imaqanngitsut suna taama allassimasarput. Taava tassa malittarerujoortarpagut 20 fods qassit kiserngorunnersut 40 fodsillu. Tassa tassa assigiinngitsut suleriaaseqartarpugut tassa kollegaralu. Tassa inuit marluuvugut tassa akisussaasut inissisimasut. Suut massakkut Danmarkimut suuneruppat nassiunneqanersut? Tassa maannakkut tassa raajaanerup kilisaatit maanga tulaattagaat sinerissaminngaanniit maanga tassa annguttarput imaattoq feederskibimik ilaallutik. Taava maani kilisaateqaraangamik aamma tassa immiussarput, tassa reefererpaaluusarput immiussaat. Taava tassa reeferiunerupput tassa raajani imallit imaluunniit taakku avannaaninngaanneersut ilaat qalerallit. Tassa takkuttarput maanga. Tassa imaqanngitsorpassuit sinerissaminngaanniit takkussuuttarput maanga. Taava usilersuuteqqittarpagut imaat Atlantikkoorutitsinnut. Una Irina tassa imaappoq avannaani maanga kujavarterpoq immaqa illoqarfinni assigiinngitsuni tunisassiat aqqusaajortorlugit taava. Una imaat umiarsuaq inissisimavoq Atlantikkoortalik maanna ingerlaarami. Tassa imaappoq Aalborgiminngaanniit maani tikippoq. Maani niusissannioriarlugit. Taava Sisimiuliarpoq. Taava Sisimiuni usinngeriarluni Aalborgilianik usilersortarpoq tassa raajallu aamma assigisaanillu. Taava maanga ulikkaaruseriartortarpoq sinnerut maaniit aajortortarpai. Amerlangaatsiartarpoq ilaa tassa maannakkut ulikkaavissorluni tassa aallassooq tassa 255 containerit usiliullugit tassa aallassaaq ualimut. Tassa inuppulluartilluta umiarsuoqaraangat lastbiilit, qamussuit, truckit, ataatsikkorsuaq tamaani ulappusartarpoq. Tiimut 25 missaani tigusinnaasarpaat kraanit. Tassa nikerartarput tassani naatsorsukaneraatigut 25 tungaanoortarpagut kivitassaat tiimimut. Tassa ajunngilaq pikkorissorsuupput. Sulisugut Nersualaartaqaagut soorunami. Tassa ilaanni issersui qiianartorsuaq, nittaalarsuaq sulisarput. Tassa ulloq naavillugu 8 tiimit ilaa sinnerlugu silamiittarlutik pisarput.